A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Laengz zingh Ziouv ih hnoi mbuo aengx maaih qangx maaih ziangh hoc yiem naaiv buangh doic, naaiv se benx longx nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo zoux hnamv fu'jueiv nyei eix leiz oc, hnangv deix nor zoux liuz aeqv, zoux hnyouv ga'naaiv oix zuqc zoux. Mv baac jaa-ndaangc mbuo oix gorngv taux naaiv nor, mbuo beiv dangh naaiv nyei Janx-Kaeqv waac caux Mienh waac. Mbuo gorngv aa, mv baac mbuo Mienh nor maaih deix nzengc tor qiex daaih heuc aav, fai hnangv gorngv mbuo gorngv aa maa, aa die, aa ong, aa gux, fai aa gorx, aa dorc. Naaiv ninh mbuo Janx-Kaeqv mv baac heuc aa oc. Aa se benx aa haaix nyungc yaac duqv nyei, jiez gorn mbuo hnangv nor heuc wuov nyungc oc. Aa liuz aeqv, borqv jienv ninh mbuo m'dauh mienh nyei mbuox fai m'dauh mienh benx zuqc mbuo nyei haaix nyungc mienh wuov, mbuo heuc hnangv nor. Mbuo heuc aa youz, aa dorc nor wuov. Norm aa oc, fih hnangv nyei heuc aa. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc orqc, liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc. Yiem naaiv baamh gen kungx hnamv kungx morngh, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh zoih, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv guei yaac maiv njormh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, zaanc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zoux Ziouv bun mbuo. Lamh zoux jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih piatv tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baac maaih gauh longx oix zuqc buangh hnyouv. Mienh muoz-doic mbuo haiz jiex mienh gorngv nyei fai gorngv, fu'jueiv naaic hnamv mv baac mv dungx zoux bun ninh mbuo buatc mbuo nyei hnyouv. Weic haaix diuc mv dungx zoux? Mbuo mienh gorngv nzauh heix mbuo zoux sic fai gorngv waac bun fu'jueiv buatc nzengc mbuo nyei hnyouv, gorngv mbuo hnamv ninh mbuo, dangh fu'jueiv duqv daamv, mv muangx waac. Mv baac mienh muoz-doic aac, naaiv se benx ndau wuov mbuo ganh ga'laaic hnangv naaic hnangv. Se gorngv fu'jueiv ninh hiuv dingc gorngv mbuo hnamv ninh, ninh maiv oix zoux sic zoux bun mbuo hnyouv mun lorqc. Mbuo mv dungx gamh nziex nzauh heix fu'jueiv hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh mbuo daaih zoux bun ninh mbuo benx mv ziangh horngh nyei fu'jueiv. Mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc biux mengh gorngv mbuo hnangv haaix nor hnamv ninh mbuo. Jiex daaih mbuo gorngv taux se gorngv hnamv ninh mbuo, mbuo oix zuqc piun ninh mbuo, oix zuqc caux ninh mbuo zanc-zanc zoux naaiv zoux wuov weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh a'hneiv ninh mbuo nyei. Liuz nor mbuo ih hnoi oix gorngv taux ndau wuov, mbuo oix zuqc longc waac nyei jauv biux mengh gorngv mbuo hnamv ninh mbuo. Mbuo nyei waac se maaih ceng nyei waac, orn hnyouv nyei waac, zoux bun ninh mbuo muangx liuz, haiz mienh hnamv ninh mbuo nyei, haiz domh mienh a'hneiv ninh mbuo nyei. Liuz zoux bun ninh mbuo haiz maaih qaqv, zoux bun ninh mbuo haiz hnyouv wuonv nyei, liuz maaih ziex nyungc gong dongh ninh mbuo haiz mv oix zoux mv baac haiz mbuo longx nyei ninh mbuo ziouc oix zoux nyungc wuov. Mbuo nyei qiex oix zuqc longc duqv horpc. Se gorngv mbuo nyei qiex ciouv nyei, mbuo nyei qiex beqv nyei, nyanv nyanc nyei, ninh mbuo haiz dongh naaiv nyungc waac zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv maiv baengh orn, mv kuh yiem fai zoux bun ninh mbuo nyei ga'qiex liemh zeih haih qiex jiez, liemh zeih aengx oix daaux nqaang caux mbuo nzaeng. Waac se haaix jangx dorh jauv nyei waac yaac maaih nyei, mv baac mbuo mv dungx nauc-nauc ciou-ciouv nyei caux ninh mbuo gorngv oc. Mbuo zuqc maaih tov zuiz nyei waac. Mbuo hnamv maiv zaaic, maaih ziangh hoc mbuo mv hiuv, mbuo haih zoux dorngc ninh mbuo yaac maaih nyei. Domh mienh tov zuiz fu'jueiv se mv zeiz benx nyeiv haic nyei sic. Mbuo horpc zuqc zoux weic bun mbuo taaih baengh nyei yiem, weic bun fu'jueiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh se jaaix nyei. Ninh mbuo yaac benx yietc laanh yiem naaiv caux mbuo juangc biauv nyei mienh. Mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac baac, domh mienh dorngc yaac zuqc ndoqv m'nqorngv muangx, mv dorngc yaac zuqc ndoqv m'nqorngv muangx. Se gorngv longx ciouv fu'jueiv yaac kungx oix zuqc muangx mbuo domh mienh hnangv naaiv zoux bun ninh mbuo haiz haaix jangx mv baengh fim, mbuo nyei biauv naaic nongc maanh leiz, zoux sic mv baengh fim mv yuonh hnangv naaic nor zoux bun ninh mbuo maiv oix taaih mbuo, fai maiv oix muangx domh mienh nyei waac. Ciouv nyei waac se muangx liuz zanc-zanc haih hoic jienv mbuo nyei hnyouv, hoic jienv mbuo hnamv nyei jauv. Hnangv naaic longx nyei waac, ciouv nyei waac, haih yiem mbuo nyei nzuih cuotv nyei, mv baac yiem mbuo ganh ginv gorngv mbuo oix gorngv haaix nyungc waac. Ging-Sou ninh gorngv, longc suonc nyei waac dau bun qiex jiez nyei jauv fiu, mv baac longc ciouv nyei waac cuoqv mienh qiex jiez. Mienh ndongc haaix qiex jiez, da'faanh mbuo gorngv waac suonc nyei, ninh mbuo ga'qiex haih gauh sienx njiec daaih. Fai mv dungx ka'lo. Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mv hiuv duqv oix gorngv haaix nyungc waac nor, meih mv dungx ka'lo, mv dungx gorngv waac zungv funx benx gauh guai nyei sic. Naaiv se longc waac zoux, longc waac dau, longc waac mbuox mienh. Maaih ziangh hoc mbuo haiz qiex jiez fu'jueiv, mbuo haih nauc fu'jueiv. Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv naaiv zanc-zanc nauc ninh mbuo, faix nyei ziangh hoc ninh maiv gaengh haih nauc meih, ninh maiv gaengh maaih daamv, ninh daamv maiv gaengh dingc fai ninh maiv gaengh buatc ga'nyiec nyei mienh nor, ninh ndoqv jienv nqorngv, diev jienv muangx meih nyei. Mv baac se gorngv meih nauc taux ninh hlo daaih, ninh maaih qaqv, ninh maaih daamv, ninh mv gamh nziex meih nor, diev lauh diev taux ninh mv maaih noic diev nor, mv nzunc ninh haih daaux nqaang nauc meih nyei. Mbuo domh mienh nauc fu'jueiv mbuo haiz jangx M'daaih benx faix-fiuv nyei sic zoux duqv nyei. Mv baac se gorngv fu'jueiv nauc liuz meih nor, meih haiz hnangv deix nor, mbuo haiz mbuoqc mv duqv zeiz nyei saah? Mbuo haiz haaix jangx, mbuo zoux haaix domh mienh zuqc hungh fu'jueiv hnangv naaic mv tongx nimc mbuo. Fu'jueiv weic haaix diuc mv taaih ginx mbuo, fu'jueiv weic haaix diuc mv muangx mbuo nyei waac, fu'jueiv weic haaix diuc hnangv naaic zoux mv zieqv leiz nyei jauv. Weic haaix diuc fu'jueiv hnangv naaic zoux? Weic zuqc ninh buatc meih zanc-zanc hnangv naaic zoux, ninh zungv daaih hnangv naaic zoux aqv. Mbuo oix mienh hnangv haaix zoux bun mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh oc. Ging-Sou yaac gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo oix bun mienh gorngv waac longx nyei mv nauc mbuo, mbuo yaac zuqc caux ninh mbuo gorngv waac longx nyei mv nauc ninh mbuo. Mv zeiz gorngv daan caux ga'nyiec nyei mienh gorngv longx, mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo ganh yaac zuqc gorngv longx. Lengc jeiv nyei meih mbuo zoux i hmuangv nyei mienh aac, ziex nzunc mbuo ganh mbuo haiz caux ga'hlen nyei mienh haiz gorngv waac maaih noic nyei, mv baac mbuo ganh i hmuangv naaic haiz maiv noic gorngv waac orqc. Gorngv dangh naaic haiz gorngv nzunc mienh mv bieqc hnyouv nor, mbuo ziouc ziex nauc ziex kaatv ninh mbuo ciouv ciouv nyei gorngv. Fai maaih deix mbuo mv oix dau, mbuo ziouc mv dau mi'aqv. Fai maaih deix mbuo ziouc hemx mi'aqv, fai liuz ziouc gorngv doqc mienh mi'aqv. Naaiv se mbuo hmuangv doic se haih hnangv nor hec duqv zoux nyei. Mv baac mbuo oix zuqc longc horpc zuqc longc nyei jauv, mv zeiz la'guaih gorngv hoic zuqc fu'jueiv. Weic zuqc fu'jueiv se benx ndau waac, ninh mbuo nyungc-nyungc se mangc mbuo domh mienh zoux ziouv, mangc mbuo zoux, mangc mbuo gorngv, mangc mbuo hnamv nyei jauv liuz, diex hnoi ninh mbuo yaac oix gan jienv hnangv nor. Mv gunv ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo mv oix hnangv nor zoux, mv baac dongh ninh mbuo hnoi-hnoi haiz, hnoi-hnoi buatc nyei jauv naaic, ninh ganh manc-manc saamx bieqc ninh mbuo nyei hnyouv, saamx bieqc taux ninh mbuo nyei ndo nyei dorngx mingh siou jienv wuov. Taux ziangh hoc nqa'haav hingv ninh mbuo zoux diex zoux maac, ninh mbuo yaac hnangv mbuo nor zoux, hnangv mbuo nor gorngv, hnangv mbuo nor hemx. Hnangv nor nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo ganh zuqc hiuv nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei naaic benx haaix jangx, benx yietc norm zorngh, zoux bun fu'jueiv nqa'haav hingv oix hnangv haaix se ei jienv mbuo hietv daaih, zoux daaih wuov norm zorngh orqc. Naaiv se benx longc jienv nyei sic. Mbuo mv hnamv muonc nor, mbuo hnangv maaih deix mienh caux gorngv jatv, ninh ganh naaiv hopv diuv henv gau, mv baac ninh mbuox fu'jueiv, meih diex hnoi mv dungx hopv diuv oc, deix hopv duqv. Ninh ganh buov in mbiaatc ndongc wuov nyei nongv, mv baac ninh mbuox fu'jueiv, meih mv dungx buov in mbiaatc. Ninh caux a'nziaauc doic gorngv waac cou-cou louz-louz nyei gorngv daaih mv benx muangx yaac aax, nauc-nauc kaatv-kaatv nyei, mv baac ninh mbuox ninh fu'jueiv, dorn aac, diex hnoi meih mv dungx hnangv nor zoux oc, naaiv se mv ziangh horngh. Mv baac mbuo ganh corc zoux jienv nyei. Fu'jueiv ninh mv haih dingc gorngv ninh zoux mv zoux lorqc, mv baac nqa'haav hingv dongh ninh zoux cuotv daaih nyei naaic se dongh wuov zinh ndaangc domh mienh hnangv naaic zoux bun ninh, ih zanc ninh daaih hnangv nor cuotv mi'aqv. Domh mienh bun haaix nyungc, liouh haaix nyungc njiec taux ninh maengc wuov nyungc ziouc zuqc cuotv, liouh cuotv mingh. Hnangv ndau mbuo nzaaux yienv nyei ga'naaiv, loz-hnoi mbuo se longc la'nzeix sortv nzaaux yienv zeiz nyei saah. Ih zanc janx zoux daaih maaih bun mbuo nyei hnangv naaic nor, dongh naaiv nyungc ga'naaiv naaic se mau nyei, meih ziemx njiec haaix nyungc wuom, diex hnoi meih nanv cuotv ninh daaih benx wuov nyungc wuom. Meih ziemx ndau waac wuom siqv nyei, meih nanv cuotv daaih ninh wuom yaac siqv nyei. Meih ziemx wuom la'hlopv, ninh cuotv daaih benx wuom la'hlopv. Meih ziemx wuom nzengc, ninh cuotv daaih ninh benx wuom nzengc. Mbuo nyei fu'jueiv yaac se hnangv nor. Mienh muoz-doic, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Mbuo maaih dauh yietc liuz henv haic nyei hungh, dongh Zaangc Diex Tin-Hungh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh maaih domh en, maaih domh njang-laangc nyei lingc, gunv tin-guoqv baamh gen, yaac zoux lungh ndiev maanc hungh. Tin-Hungh zien dongh yietc liuz ziangh maengc nyei gorn, ziangh maengc gorn nyuonh, yungz mbuo lingh wuonh yietc liuz duqv ziangh jienv, yaac dongh zien leiz mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic baamh mienh. Ninh za'gengh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh cingx daaih zuqc bun ninh nyei ndoh Dorn, Yesu, njiec taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc Yesu siev maengc weic mbuo. Liuz ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, maiv mbuo nyei maengc nzuonx daaih. Tin-Hungh nyei en naaiv za'gengh hlo haic. Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic baamh mienh. Ninh za'gengh korv-lienh mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ninh cingx daaih zuqc bun ninh nyei ndoqc Dorn, Yesu, njiec taux naaiv baamh gen, tengx mbuo baamh mienh teix zuiz. Giduc Yesu oix zuqc siev maengc weic mbuo. Liuz ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz, maiv mbuo nyei maengc nzuonx daaih. Tov bun maanc mienh taaih Yesu nyei en. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, mbuo hnangv deix nor zoux bun fu'jueiv nyei eix leiz aqv. Jangx mbuo gorngv taux longc waac nyei jauv. Longc waac caux ninh mbuo gorngv, maaih ziangh hoc gorngv, maaih ziangh hoc muangx, naaiv se longc waac nyei jauv. Laengz maaih yietc nyungc se ziangh hoc nyei jauv. Fu'jueiv se qiemx zuqc domh mienh nyei ziangh hoc. Mbuo nyei ziangh hoc dongh mbuo haih bun fu'jueiv se hnangv deix nor. Fu'jueiv qiemx zuqc mbuo domh mienh mangc ninh mbuo. Mbuo mangc gaax ndau fu'jueiv faix wuov, ninh mbuo kov hoqc waac gorngv, kov hoqc yangh jauv, hoqc zoux naaiv, hoqc bouh ga'naaiv, hoqc zorqv wuov. Ninh mbuo yietv zoux duqv dien haaix nyungc daaih, ninh mbuo heuc meih aqv, Maa, aa die, fai aa ong, aa gux, mangc gaax yie, mangc gaax naaiv maah. Naaic se bun cing gorngv mbuo domh mienh zoux jienv mbuo nyei gong, nyauv jienv mbuo nyei jauv, mv baac fu'jueiv ninh qiemx zuqc meih mangc dangh ninh. Mangc gaax ninh zoux haaix nyungc, ninh yietv zoux duqv haaix nyungc, yietv nanv duqv haaix nyungc, hengx duqv haaix nyungc jiex daaih, ninh heuc meih mangc ninh. Mbuo ziex nzunc mbuo zoux jienv mbuo nyei jauv, mbuo haiz fu'jueiv heuc mbuo, mbuo haiz la'huotv gormx fiungc aqv. Heuc haaix nyungc ga'naaiv, zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv nor qaqv nauc, zoux haaix nyungc ga'naaiv la'huotv haic, mbuo da'nqaang mingh hemx fu'jueiv hnangv. Mv baac naaic fu'jueiv qiemx zuqc meih nyei ziangh hoc, qiemx zuqc meih mangc ninh nyei ziangh hoc. Hnangv naaic meih zuqc mangc ninh. Ziex nzunc mbuo mv mangc ninh mbuo, hnangv naaic nor caux domh mienh heuc mangc yaac mv mangc, ninh mbuo caux fu'jueiv doic, ninh mbuo mv baac zuqc mingh saa liangx fu'jueiv doic aqv. Oix fu'jueiv mangc ninh mbuo. Fu'jueiv yaac qiemx zuqc mbuo muangx ninh mbuo. Heuc daaih muangx, maaih deix ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, ninh mbuo oix gorngv bun mbuo muangx, ninh mbuo haiz longc jienv nyei, mbuo haiz mv jienv, mv baac ninh mbuo jienv haic nyei. Nzunc baav mbuo haiz mv oix muangx, mbuo maiv ziangh hoc mv dungx gorngv waac camv, njoux haic fu'jueiv. Dungx gorngv waac muonc, dungx gorngv naaic maiv lamh longc, zoux mv cuotv nyungc. Mbuo zorqv fu'jueiv nyei oix gorngv nyei waac, dongh ninh mbuo hnyouv siou jienv hnamv daaih, nzuonx daaih gorngv bun mbuo muangx, mbuo a'hneiv muangx, mbuo a'hneiv mangc taux ninh mbuo nyei sic, mv baac mbuo mv mangc. Zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv mun, ninh mbuo aengx siou jienv naaiv deix mun nyei jauv liouh jienv, zoux bun ninh mbuo hnyouv ziouc haih maaih naanc oc. Ziex nzunc fu'jueiv zoux cunv se weic mbuo domh mienh ba'laqc maiv longc ziangh hoc fai mv bun ziangh hoc mbuo nyei fu'jueiv. Ninh mbuo haih zoux cunv daaih cuoqv naaiv cuoqv wuov, deix muoqv ga'naaiv kung fai deix mborqv ga'naaiv waaic fai deix tiux naaiv tiux wuov nyei, weic bun mbuo haih huin nqaang mangc dangh ninh, cau hmien mangc dangh ninh fai daaux nqaang mangc dangh ninh, naaic joux ninh zoux haaix nyungc ga'naaiv fai benx haaix nyungc fai. Mbuo mienh nzengc-nzengc fu'jueiv nyei jauv naaic mbuo patv ndortv nzengc lorqc, weic zuqc mbuo funx gorngv gong se da'yietv, fu'jueiv naaic nqa'haav laai. Mbuo zoux gong nor, fu'jueiv naaic mbuo mv longc jienv, mbuo mv gengh mv hietv ndau waac jienv nyei dorngx, mv hietv hnyouv yaac aqc. Zengc nyei ziangh hoc mbuo daaih manc-manc, mbuo zorqv gong zoux ziangx nzengc, fu'jueiv zungv maaih deix njormh mi'aqv, hnaangx yaac zuov mv duqv nyanc aqv, sin yaac mv duqv nzaaux aqv. Mbuo hnamv daaih mbuo hnangv nor zoux se horpc nyei fai? Fu'jueiv qiemx zuqc mbuo. Ninh mbuo zoux ga'naaiv waaic fai ninh mbuo caux a'nziaauc doic, ninh mbuo mangc duqv daaih nyei, ninh mbuo hnamv daaih oix gorngv nyei waac, ninh mbuo buatc jiex haaix nyungc gouv ninh mbuo oix dorh daaih gorngv bun mbuo muangx. Mbuo muangx ninh mbuo gorngv nyei fai? Mbuo dorh mingh ga'nyiec caux ga'hlen nyei mienh gorngv mbuo nyei a'nziaauc nyei waac. Fu'jueiv maaih ziangh hoc ninh mbuo oix caux mbuo gorngv, mv baac mbuo mv oix muangx. Hnangv naaic nor mbuo hiuv duqv gorngv fu'jueiv se benx dongh waac nqa'haav hingv mbuo qaqv njiec mbuo gox nyei ziangh hoc fu'jueiv oix nzipc jienv mbuo nyei gong mingh, liuz benx nzipc torngx nzipc baan nyei mienh. Mbuo oix zuqc hietv hnyouv mbuo nyei fu'jueiv nyei oc, mv zeiz mangc jienv gong zoux zorqv fu'jueiv bungx lorz mingh. Liuz lengc jeiv nyei mbuo mienh muoz-doic, dongh meih mbuo zoux Ziouv nyei gong nyei mienh, hiuv nyei lorqc, nzunc baav mbuo zoux gong, nzunc baav mbuo haih nyauv, mbuo mangc jienv wuov ndaangc mingh, mbuo hungx jienv wuov ndaangc mingh liuz mbuo zoux gau mbuo nyei gong, mbuo zorqv auv-jueiv bungx lorz bungx namx la'kuqv mingh. Se gorngv mbuo bungx lorz fu'jueiv auv-jueiv liuz, auv-jueiv ziangh wuov maaih hnyouv im daaih, maiv a'hneiv mbuo, maiv a'hneiv mbuo zoux nyei gong, nqa'haav hingv ninh mbuo haih maaih hnyouv daanh Tin-Hungh nyei jauv, daanh Tin-Hungh nyei gong, Tin-Hungh nyei gong-mienh, zoux bun ninh njoux, zoux bun ninh nzorng Tin-Hungh nyei gong-mienh. Mbuo zuqc faix fim, nzunc baav mbuo mv zeiz baac baac zoux, mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih zoux nyei. Hnangv naaic nor fu'jueiv ziex nzunc ninh mbuo baac baac zoux nyei jauv mbuo yaac mv mangc, ninh mbuo caqv-bouc zoux nyei jauv mbuo yaac haih hemx, zoux bun fu'jueiv mv hiuv duqv hnangv deix nor zoux. Mbuo nzaaux yienv ninh mbuo yaac oix tengx mbuo nzaaux, mbuo gauh haiz ninh mbuo torngv dorngx, haaix daaih nyauv mbuo. Mbuo nzox lui-houx mbuo yaac haiz ninh mbuo daaih tengx, ninh mbuo haiz ninh mbuo nyauv mbuo jaa gong bun mbuo. Mv baac mienh muoz-doic, se gorngv mbuo longc deix noic, mbuo nzaaux yienv maaih haaix nyungc ninh kuatv duqv nyei, mbuo bun ninh muoqv jienv ninh mingh, bun ninh haiz haaix jangx ninh yaac maaih ninh za'nyeic buonc nyei, maaih ninh nyei gong-buonc nyei nor, ninh ziang naaic haiz ninh ganh jaaix nyei, ninh se benx yietc dauh longc jienv nyei mienh, dongh mienh a'hneiv ninh nyei wuov nyungc. Mbuo nzox lui-houx, mangc gaax maaih haaix deix lui-houx faix fai maaih don nyei fai mbuo hopv ninh bieqc domh bunh mingh yaac duqv nyei. Caux jienv mbuo zoux, zoux baac mbuo aengx dorh ninh yietc kang jiex yietc kang zoux bun fu'jueiv. Haaix jangx caux mbuo juangc jienv gong zoux nor, ninh mbuo a'hneiv gau lorqc. Mv baac mbuo mienh maiv oix zoux hnangv naaic nor, mbuo kungx zorqv fu'jueiv zunc guangc, zunc go mingh oc, mbuo mv bun fu'jueiv taux hlen. Mbuo oix zuqc lorz qangx caux ninh mbuo nziaauc, lorz ziangh hoc caux ninh mbuo gorngv waac fai gorngv jatv a'nziaauc fai. Liuz se gorngv mbuo gorngv nyei waac ziangh hoc, mienh muoz-doic, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc maaih deix ninh mbuo kouv loqc hoqc souv fai hoqc yangh jauv. Mbuo gorngv waac ziangh hoc mbuo ganh zungv oix zuqc ndoqv njiec ga'ndiev, oix zuqc gueic njiec ga'ndiev aiv nyei caux ninh mbuo yuonh nyei doix-dangc nyei fih mbaengc nyei mbuo caux ninh mbuo gorngv waac, zoux bun fu'jueiv buatc mbuo caux ninh mbuo se fih hnangv nyei. Mv zeiz yiem gu'nguaaic nauc daaih fai yiem huaav nauc cuotv daaih hnangv nor zoux se fu'jueiv haiz jangx ninh mbuo benx yietc laanh mienh cuotv daaih torngv dorngx fai ninh mbuo maiv lamh longc, haiz ninh mbuo ganh zanc haic wuov nyungc wuov. Mbuo zuqc faix fim taux naaiv deix jauv. Mbuo ih jaax hnoi fu'jueiv mbuo, dauh dauh fu'jueiv mbuo bun ninh mbuo mingh horqc dorngh doqc sou. Hnangv naaic nor mbuo fungx ninh mbuo mingh doqc sou nyei ziangh hoc, mbuo haih caux ninh mbuo gorngv deix waac nziaauc naaic naaiv naaic wuov, fai hitv deix ninh mbuo mingh zipv ninh mbuo nzuonx ndaamv-jauv, mbuo haih lorz deix baav dorngh fai norm baav biouv fai caux ninh mbuo nyanc fai dorh ninh mbuo mingh zueiz jienv ndau jauv-hlen lorz dorngx, ninh mbuo maaih don nyei dorngx, maaih ndiangx-don fai la'bieiv-don, caux ninh mbuo zueiz jienv naaic nziaauc la'guaih gorngv deix fu'jueiv nyei waac. Mbuo zuqc hoqc gorngv deix fu'jueiv nyei waac weic haih caux ninh mbuo nziaauc duqv. La'guaih laanh deix baav ga'naaiv, nziaauc deix baav, mbuo gorngv deix fu'jueiv nyei waac caux ninh mbuo nziaauc. Naaiv se mv zeiz benx ndau waac mv maaih mueic fai maiv lamh longc nyei jauv. Mv zeiz benx faix-fiuv nyei sic, naaiv se benx longc jienv nyei sic. Mbuo caux ninh mbuo nziaauc, caux ninh mbuo gorngv liuz mbuo aengx muangx ninh mbuo naaic liuz muangx ninh mbuo gorngv. Maaih ziangh hoc mbuo oix zuqc caux jienv ninh mbuo lomh nzoih mbiouh mbiouh nyei jatv, zoux bun ninh mbuo haiz hiuv duqv gorngv ninh mbuo caux mbuo se fih ndongc nyei, baengh nyei, yuonh nyei, ninh mbuo mv gauh faix mbuo, fai domh mienh mv mangc faix ninh mbuo. Mbuo mienh se nzengc nzengc camv. Mbuo nyanc hnaangx fai maaih kaeqv mienh mbuo oix zunc fu'jueiv guangc, heuc fu'jueiv ganh mingh ganh norm dorngx nyanc, hiuc hnaangx daaih, zorqv lai dapv jienv deix yiem naaiv bun ninh mbuo mingh huaav go nyei nyanc, fai zuov ndaangc. Naaiv se longx nyei, maaih diuc longx nyei mbuo njaaux ninh mbuo oix zuqc taaih kaeqv mienh, mv baac gorngv taux mbuo mv zeiz zoux jiex ndaangc taux bun ninh mbuo haiz hnyouv mun jienv, hnyouv gu'nyuoz zungv haaix jangx oix zorqv jienv daav jienv win wuov. Se gorngv hnangv nor zoux liuz nor, zoux bun ninh mbuo hnyouv mun liuz ninh mbuo za'gengh maiv oix. Nqa'haav hingv ninh mbuo naaiv norm naanc aqc duqv zorc maiv longx oc. Mienh muoz-doic aac, Ging-Sou yaac gorngv mbuo gorngv nyei waac se benx ndau waac maaih hatc maaz nyei waac. Ninh gorngv mienh nyei nzuih naaic, nzuih naaic maaih hatc maaz, haih bun mienh ziangh fai daic, ziux ninh a'hneiv gorngv nyei waac. Mv deix waac ziouc haih winh nzuonx daaih bun mbuo. Meih caux fu'jueiv gorngv waac longx nyei, fu'jueiv haih nauc nauc katv katv nyei meih lorqc. Se gorngv mbuo maaih noic caux ninh nziaauc, mbuo taaih ninh, ninh yaac oix taaih mbuo. Mbuo suonc zingh suonc eix nyei caux ninh gorngv, ninh yaac oix hnangv nor gorngv. Mv gunv maaih ziangh hoc dongh ninh mbuo kuv jangx hlo nyei ziangh hoc, ninh mbuo haaix jangx mbuo mienh gorngv ndaatv ngaengc aqv. Jiez gorn oix caux domh mienh caeng-ngaengc fai jiez gorn maiv oix muangx domh mienh gorngv, maiv oix muangx domh mienh gunv. Mv baac naaiv mv zeiz bun cing gorngv ninh mbuo maiv a'hneiv fai maiv taaih maiv hnamv mbuo. Ninh mbuo taaih, ninh mbuo hnamv nyei. Mv baac naaiv norm qangx ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo ganh nyei ziangh hoc. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc mangc jienv deix liuz, mv duqv nangc mingh nyauv ninh mbuo fai aapv ninh mbuo jiex ndaangc. Ninh mbuo yietv hlo deix ninh mbuo mv haih muangx mbuo aapv ninh mbuo. Mbuo domh mienh yaac mv dungx weic naaiv hnamv camv oc. Aav dangh jiex liuz naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo haih longx nyei. Mbuo zuqc sienx gorngv ninh mbuo haih longx nyei, ninh mbuo mv yietc liuz, ninh mbuo mv zeiz benx ndau waac mv maaih domh mienh njaaux nyei fu'jueiv fai ninh mbuo mv zeiz benx njiec huaax mienh, mv zeiz benx ga'naaiv waaic. Ninh mbuo hoz yaac hoz mv taux haaix, ninh mbuo oix cunv yaac cunv mv taux haaix. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo lengc jeiv nyei hnoi-hnoi weic mbuo nyei fu'jueiv daux gaux, weic mbuo nyei fu'jueiv jouh Ziouv. Ziouv zuqc oix tengx jienv meih orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic. Tov Ziouv caux meih mbuo dongh yiem oc. Baengh orn nyei yiem. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc zipv Yesu zoux Ziouv. Mbuo cingx haih maaih siang-ziangh maengc, bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo hnyouv. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc doqc Ging-Sou hnoi-hnoi, zuqc daux gaux caux Ziouv ziangh jienv, dorh zien leiz daaih longc yiem mbuo maengc. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Mbuo oix maaih wuonv nyei gorn-ndoqv, oix zuqc hoqc zuov Ziouv nyei maengc, maaih hnyouv ngaengc zoux eix aapv eix, weic zuiz zuiz bun gorn-ndoqv maaih wuonv. Maaih gorn-ndoqv wuonv yiem Yesu, cingx maaih qaqv haih souv duqv wuonv. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.